punon. Neli laso longle abang ke ahok, mane dak abang ke aphrang tribe Garo pen Karbi atum si aphrang abang ke dak dokhor. Amatsi ahok non abang ke Paresh Sangma pu, Paresh Sangma helo. Laso longle first abang ke nampi namdur parulo. Lapen laso ahut ta nelitum chini, ba nelitum jirpo. Amatsi laso Garo abang ke, mane isi alam abang ke Garo abang ke, pinso atum abang ke hem ponpe, alusu hem si latum abang ke pithir. Amat laso longle abang ke non, mane alusu hem abang juilo, Paresh Sangma abang ke, amat neliphan abang ke, jo laso longle abang ke jo non Bihari atum aphan neke ne mukuli noi. Nangtum ta chobom noi, nephan ta asapso pibom noi pu lasonlo, amatsi non abang ke ne pu, ne achor along abang juilo. Amatsi non laso longle abang ke nangphan nangcherai det noi. Amat nephan abang ke dokhol anam an le pichon noi pulo. Amatsi netum chikroilo, dokhol anam ta chipilo. Amatsi netum hijan abang ke laso longle abang ke chikroilo. Amat longle ta peklo. Nanglitum patta longdet aphi pen ningkan ko-an aphi lo nangtum la Bihari atum hadak kedo ke? Nanglitum labangso longle patta longdet aphi pen he, latum na longle nangcheraipi he? Oh, patta abang ke aphrang pensi kedo. Mane ning ave laso patta number abang neli ke, neli le patta number neli le kedo kali. Mane Garo si kedo aphrang. Sare patta Garo alongsi do. Amat? Lapen laso Garo si neliphan chipilo. Amat laso ahut abang ke aphrang lason, non lason kalidet, aphrang abang ke ingkhe theni alam pulo tangte ke chikroi ajat. Mane laso ahut ke tok nangji, pine lang nangji, lason lason abang la-an ave. Athe ahok tangte ahok pu ingkhe theni penta laso alam abang ke chikroi. Amat laso ahut pidetlo, pidet aphi abang ke longle ta mondol atum circle atum pen vanglo. Amat Garo atum pen duk ave sarkari gaonbura atum pen chetong rapsar si laso longle abang ke ponpilo, somjai tekanglo. Somjai det aphi si an Garo ta aphi dak hem memai ru abang juilo. Amat aphi abang ke mantu noni latum Hamren Court along kedam amat February 86 aningkan si neliphan case kipi High Court lo. Amat chinine, aphi abang ke notice lirok si Hamren Court along damlo. Amat chiklo jon throk hadak case ajirlo, ajirdet pen aphi karjulo. Magistrate abang, kosonlo, kopi alo, nangtum chibong chichok pute. Amat party hini ta, ha, netum ta chibong ave, ha, netum ta chibong ave. O, ta chibong chichokche pulo tangte kopi apotlo tangte dak case pilo. O, longle alam. Ke longle alam dak kali, circle office damnon, ha, council damnon, dak ke pini pen ke nangtum abang party hini ta case avelo. O, magistrate abang ke dak ke case dengdedetlo. Lasi circle vanglo, lapen circle vangdet pen aphi abang ke dujoilo. Anke case ta avedetlo, dujoilo. Aphi abang ke non settlement atum vanglo, anke longle settle lo. Lasi longle settle ahut ta neli charjapdunlo. Lasi settlement atum abang ke neli men toponlo, lapen longle ta kepunlo, lapen ningkan isi hini aphi ako ri vangthulo settle. Ako vangthulo, laso settle ahut ta ako mane neli charjapdunlo, lasi patta number hajar anta Nangliphan nangpilo? Pilo. Lapen laso aphi ako kosonlo pu latum abang ke pulo je, o netum ta laso longle ke dokhol bom ke pubomlo, amatsi ARO sir abang ke hangdetlo. Nangtum party hini vang oi. Amat laso longle abang ke ahok nohok sita dak langlongpo, theklongpo. Lasi ARO sir abang ke hanglo, lasi bicharlo. Amat Garo aphan ta hanglo, lapen Bihari atum aphan ta hanglo, neliphan ta hanglo, bangke bangkri pho, sorkari sorkar man duk ave ta hangthailo, lasi ARO sir abang ke ingchaplo. Amat latum abang ke isi ta ahok alam pu thekthe. O mantu none ke, o netum ke adhi chukti pu, ha mantu none ke namdun pu, ha mantu none ke, o ne hem mi chudet, kagos potro anta mi chuthailo pu. Sorkari gaonbura atum aphan karjulo, lason ghotona thekdun ma pu. Sorkari gaonbura ta jawab pilo, je netum ke laso longle, netum hem pen ke doni donthom bet kangkai. Mai me phalong isi bag dui sita netum bihek aku pen dak si kethe apot netum thekdunde. Lasi te Paresh Sangma kosonlo tangte nang dak ma aphanlo, latum aphan longle jor ma, Bihari atum aphan karjulo. Jorje sir. Ma gaonbura atum aphan ta karjulo, ahok ma nohok. O netum thekdunde, jorje. Ma aphanlo kejor ke. Sarthe aphansi aphansi somjailo. O. Te Sarthebangso nang ahok ma nangphan longle pek ma pu. O pek sir. Te mondol atum dunsi laso longle kepeklo. Lasi aphi abangke pulo je laso alam lin thailo. Lasi ARO sir abangke isi lu toklo. Je pini pen ke longle ke Paresh Sangma pen Sarthebangso aphansi chepilo. Pen nangtum abangke bang longle si nangtum ke thibori apot non dak pen thunot. Pini pen ke laso longle unot pusi ARO sir abangke pudun. Lapen laso ningri re ako Hamren court damthu latum. Hamren court damthu la ako case pidamlo. Lasi case pilo pilo ne aphi abangke case ta khelibom khelibomlo. Bang lok si kipi, neli kepipe. Aphi abangke last abangke magistrate abangke ARO circle along report hanglo. Je komat ma ahok nohok. Lasi thik report pidun abangke chinidun abangke non Dilip Teron helo, ARO sir lo, nangli si report ketok. Je ahok chinidunde. Pusi ARO sir abangke report toklo, lasi Hamren pathailo, Hamren magistrate atum abangke langlo, je ahok lo longle Hemphu abangke Sarthebangso lo. Lasi ARO magistrate abangke laso abangke final order pilo. Che nangli la High Court along case kachedanbom ahut penang an asongja atum lapen asong atum nangliphan nangcherapdunlo. Lasi pini arni anta eviction longpomlo. Labangso aputhak nangli kopine puji ma? Penang an asong atum nangli longle chepalongji aphan, Sarthebangso alongle chepalong nangji pu pen latum penang an asong atum nangliphan nangcherapdunlo. Labangso aputhak nangli pilo puji? Laso aputhak mane cherapdun ke ahok Karbi akhei than chinghon. Kadokave ili ke lahi lahi Karbi are laso alam abangke pudundedetlo. Te Karbi akhei aphan chinghon nangji pusi kadokave Karbi rat thurpaksi cheraplo. Non mata longle pherang ke hanghe pupi. Cherap sar atum anta. Sarlar atum anta. Te Karbi akhei apor, Karbi longle apor, Karbi kerap bek nangji pusi laso alam abangke anangli sungpiklo, boipiklo, tangka maha ta dampiklo, lasi Karbi akhei thurpak na, lasi Karbi atum, itum cherap chirongsi, lasi pini abangke laso akam abangke chunlo pusi neli thekdun. Kejutse lo, nangli pini labangso akam kapachun pada eviction keklempon ilitum monit atum keklem un-edet apotsi sorkar pen jokje pusi non kejutse apor pini kapajut arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council penta ilitum kejapon CEM Tuliram Ronghang pensi nangcherapdunlo, lasi la CEM akehai aphan nangli kopine kachoro pajirji ma? Oh, kalanglo. Isi alam abang neli ning angklong pen matha abangke choro abangke lasonlo. Je nangli kadokave Karbi akhei aphan jo methang ta Karbi pusi chetheklo, pusi ning thelo, lapen Karbi akhei apor, Karbi longle apor, lasi sorkar ahin pen ta lo, ako methang ta Karbi lo, lasi Karbi akhei aphan cherap nangji pusi nangli thurpaksi council CEM, EM aphan ta nanglitum Karbi akhei aphan chinghonlo pusi neli ning thelo, chorolo neli CEM, EM atum aphan ta.